بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, оцу джихадехьа хуьлуш волу амиро, цунна гӀуллакхашаха, гӀуллакх дуьйцур ду вай. И, то есть, оцу имаратах доьзна, оцу джихад тӀехь долуш долу имаратах доьзна долу гӀуллакхашах гӀуллакх дуьйцур ду вай. Иза оцу тӀамаца доьзна долу хӀума ду. То есть, и тӀом, и оцу имарат кӀела, и тӀамаца доьзна долу мел долу хӀума цу юкъа дуьйцуш ду. ТӀаккха и дуьххьара Ӏеламнаха хьахош дерг иза, и оцу хьо тӀом беш болу нах бу. И тӀом беш болу нах шина тайпана хуьлуш бу. ТӀаккха и тӀом беш болу нах даӀват дӀакхаьччарш хуьлу, даӀват дӀа ца кхаьччарш хуьлу. ДаӀват боху ду призыв ислама. Призыв ислама дӀакхаьччарш хуьлу, дӀа ца кхаьччарш хуьлу. ТӀаккха и дӀакхаьччарша, масалан, ислам дин дуй дӀакхаьччарша, то есть призыв ислама дӀакхаьччарша, царна, цул тӀаьхьа дӀа а кхаьчча, цара къобал ца до-кх иза. Къобал ца до, я тоба а ца до цара, оцу нахана амира шена лууш дерг дан йиш йолуш ву. Шена лууш дерг дан йиш йолуш ву, шена лаьа буьйсанна, уьш бийшина болуш а тӀелета иза царна, шена лаьа дийнахьа тӀелета иза, шена луучу агӀора тӀелата йиш йолуш ву иза. Шена луучу агӀора дӀадода йиш йолуш ву иза, и тӀом бусулбачу нахана маслахьате хьаьжжина. То есть, и шен царна болуш болу бусулба нах буй, царна дийнахь тӀелетча гӀо лаьа, дийнахь тӀелета, буьйсанна тӀелетча гӀо лаьа, буьйсанна тӀелетар ву иза, иза амирига юхадоьрзуш ду. И шалло йолу тоба оцу кафиршаха, мушрикшаха, иза даӀват дӀа ца кхаьччарш бу. И даӀват дӀа ца кхаьччарша, то есть элча веаний ца хаьа царна, динах хӀумма хаза ца хазна царна, иштта болу нах бу, амма Ӏеламнаха, даже Мавардиса ша яздечу хенахь яра жайна, то есть пятом веке ша яздечу хенахь, иштта керста нах баа бац тахана аьлла цо. Баа бац, хӀунда аьлча ислам дин дуй ца ховш нах бац, Делан элча ца веаний ца ховш нах бац, и цундела, как бы, яра нах, тахана дӀо цана иштта олу-кх цо, дӀо цана Дальнем Востоке или Дальнем Юге или Дальнем Западе цана хила мега, но хила хьа аьлла, церан ахкамаш дуьйцуш ду, тӀаккха и оцу нахана даӀват имамо дӀакховдош ду. ДаӀват дӀакховдадалца царна тӀелеташ вац иза. Масалан, тахана дӀакхаьчча, оцу къоман тӀе иза дӀакхаьчча, масалан, Африкехь цхьана къам карадо-кх вайна. ЦӀа ислам дин ду дац аьлла хазаза, масалан, интернет яц, цхьа хӀума яц, масалан. ТӀаккха оцу нахе дӀакхачош ду. То есть царна дӀахаам беш бу, иштта элча ву, Делан дин ду, иза а ду, важа а ду, Къуръан ду дуьрсина аьлла, цаьрга дӀахаам беш бу. ДӀахаам бинчул тӀаьхьа цара тӀелацахьа, тӀелоцу цара, ца лацахьа, тӀаккха уьш уже и дӀакхаьччарш хилуш бу. И цундела Дала: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة», бо Дала, хьайн Делан дине, Делан некъе кхайкха ахьа بالحكمة, хьикматцани, والموعظة الحسنة, и дика хила болу хьехамцани кхайкха. То есть хаза кхайкха уьш боху, وجادلهم بالتي هي أحسن. И хаза дага дуьйцуш, царна ша хьехам, ша дине кхайкха боху Дала. И цунаха, и наха Къуръанца тӀекхойкхахь, хьехамца тӀекхойкхахь, то есть хьожа-кх хьо, вай Ӏалашо тахана цӀий Ӏандан яц, вай Ӏалашо Делан дин, Делан дош хьалаайдар ду. Ткъа и Делан дош хьалаайда, ахьа нийса бахьанаш леладо ахь, нийса бахьанаш леладо ахь. ТӀаккха и, масалан, и иштта болу нах, хӀинца иштта болу нах, то есть даӀват дӀакхачаза болуш болу нах байача, даже цараха, Ӏеламнаха разногласие ю Ӏеламнахана юкъахь, царах вай дият дӀаяла езий вай аьлла. То есть царах луш йолу ахча дуй, чӀиран, масалан, саг хьакъ доцуш вийча, дӀалуш долу ахча ду, и дӀадала дезий аьлла, Ӏеламнахана юкъахь разногласие. Цхьаболчара ах, то есть обычный керсти долуш долу, 50 верблюдов дала деза аьлла, цхьаболчара полноценный дерг дала деза аьлла, хӀунда аьлча Делан элчан цхьацца меттигашкахьа луш хилла ду иза, масалан, шен амар доцуш, я, масалан, цхьа хьакъ доцуш саг вийна хилча, даже иза керста хиллехьа. ТӀаккха и Абу Хьанифаса дац аьлла, хӀунда аьлча церан хам бац аьлла. ТӀаккха иштта Ӏеламнахана юкъахь разногласие йолуш меттиг ю иза, И оцу нехан, хӀунда аьлча цӀий уьш хьанал, то есть керстан бу уьш, но царна дин дӀакхаьчна дац, и дин дӀакхаьчна ца хилча, цаьрца тӀом бан йиш яц, то есть царна дӀа ца кхачош. И цундела хьакъ дацара боху цара и нах байа. И цундела и ахча хӀоттинчара, Ӏеламнаха оцу хӀуманна тӀе а тевжина, аьлла иза. Цул тӀаьхьа Ӏеламнаха, то есть вай тахана уггар хьалха хьахийнарг, и тӀом беш болу нах бара, и дин дӀакхаччарш бу уьш, я дин дӀакхачаза берш бу уьш. Цул тӀаьхьа Ӏеламнаха оцу тӀам юкъахь хуьлуш долу хӀуманаш дийцина. То есть уьш а оцу амири Ӏалашонаш, оцу Ӏалашонах, оцу имаратан Ӏалашонах, Ӏалашонаш ю уьш, цхьаболчу нахана, масалан, эскар юкъахь къаьстича хӀума леладан йиш ю боху Ӏеламнаха. То есть я цхьа билггал тӀе духар духа йиш ю, я билггал акхаро лаца йиш ю, я билггал Ӏамамат тилла йиш ю. То есть и хӀуманаш а леладан йиш йолуш ду боху, хӀунда аьлча уьш цхьаболу Хьамзатигара деана, Абу Дуджанигара деана, и цхьацца хьадисашкахь деана, цара выделять ца деш, цхьа хӀуманаш лелош хилла аьлла эскар юкъахь. ТӀаккха цхьаболу даже нах бевзаш хилла шайн определённый шайн духарца. Иза хьагича нахана бӀаьрг цӀий хьоьжуш дуй. И цунах иштта хӀума а леладан йиш ю олу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь аьлла: «تسوموا فإن الملائكة قد تسومت», аьлла. И тӀаккха, то есть билггал, цхьа билгалонаш е шайна тӀехь, аьлла Делан Элчано. То есть эскар отличаться дийр ду, цхьа билгалонаш е, и тахана малайкаша а кечделла даьхкина шуна аьлла. То есть цхьа билгалонаш диркина. Цхьаболчара можа Ӏимамат йиркина даьхкина хилла боху уьш Бадрехь, масалан. ТӀаккха цунах иштта хӀума леладан йиш ю. То есть хӀинца даже вай мел долу эскар дуй, вай мел долу эскарра цхьа определённый духар дан йиш ю. То есть къаьстара болуш эр дуй, вай отличаться дийр долуш от других. Я бусулбанийн эскар кхечарах отличаться дийр долуш, масалан, хӀума дан йиш йолуш. То есть юкъе цхьаберш отличаться дан йиш ю, даже по должностям, масалан, эр дуй вай. Иштта дан йиш ю, тӀаккха юха и духарца, то есть мел долу эскар дан йиш ю, я цхьаболчу наха шайна лаахь тоже отличаться дан йиш ю, масалан, цхьадолу духарца. Цул тӀаьхьа дуэлаш хьахайо Ӏеламнаха оцу тӀам юкъахь хуьлуш йолу. Дуэлаш ян йиш юй олу, масалан. Хьукм хӀун ду, дуэли хьукм хӀун ду? Дуэль ян йиш ю олу Ӏеламнаха тӀам тӀехь, Делан Элчан заманехь хилла ю иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша, масалан, Убай ибн Халафо кхайкхинчу хенахь, то есть и дуэли кхайкхинчу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьудехь цунна жоп а делла, и Убай вийна цо. И Делан Элчано шен куьйгашца вийнарг единственный саг и Убай ву олу. То есть кхин Делан Элчано ша шен куьйгашца саг, цхьа определённый саг вийна аьлла деана дац. Цунна копьё тоьхна цо. ТӀаккха и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн ма хаара, дуьххьара хилла долу гӀазот тӀехь, дуьххьара хилла долу гӀазот тӀехь вайн ма хаара, вукхара мушрикша, Бадрехь мушрикша дуэли кхайкхина кхуьрш. И дуэли кхайкхича, то есть важа Ӏутбатти, Шайбатти уьш ара а бевлла, кхо-виъ хилла кхуьрш, хьан ара бовла мичахь бу шу аьлла. ТӀаккха царна юкъе, ансарш юкъе цхьаболу кегий нах арабевлча, цара шу ца оьшу шайна, мелла а шайх тера болла, хьакъ долу нах къонахий беза шайна аьлча, царна дуьхьал Хьамзатти, Ӏели уьш арабевлла. Уьш арабевлла, цара цаьрца дуэль йина-кх Делан Элчанна хьалха, Делан Элчанна бӀаьргаш хьалха, иза цу хенахь дузуш хӀума хилла ду иза. Дузуш хӀума а хилла иза, и лелаш хӀума а хилла иза, Делан Элчано мукъарло йина хӀума ду иза, тӀаккха и Хьамзатца толам баьккхина, тӀаккха и Ӏубайд ибн аль-Хьариса Шайбатца дуьхьал ваьлла хилла, цо иза, аша чучча вахана, аша ший и лазийна, Шайбат цул тӀаьхьа велла, амма яра Ӏубайдата иза уже юхабевллачу хенахь, то есть жим хан яьллачул тӀаьхьа дӀакхелхина иза цу хилла йолчу човнах. Ткъа иза хилла ду-кх иза. Йомул Ухьуда цигахь цхьа отдельно нах дуэль еш хӀума ца хилла цигахьа, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьаммо, и гӀазот дӀадаьллачул тӀаьхьа хилла ду иза, оцу Убайцани цо цунна жоп а делла, иза араваьллачу хенахьа, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша цунцани дуэль йина, и цу накъостана копьё тоьхна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вийна-кх иза, цуьнан лазвина иза, вортан чу кхетта хилла боху, цунна пхи а хадош. И оцу меттехьа цунаха ДӀакхелхина-кх иза. Велла-кх иза. ТӀаккха и цу хенахьа цигахь хилларг, Ӏелимаш наха сиратгахь хьахдо, хьа а веана, Суфьяно даккхий къамелаш дина-кх цигахь. Шу шаьш шайн белларш ялсамани чохь бу бохуш бац шу, тхан белларш жоьжахати чохь бу бохуш бац шу. ТӀаккха мичахь ду шу, ялсамани чу даха ца лаьа шуна, тхан куьйгаш голла, я тхо жоьжахати чу дахийта ца лаьа шуна бохуша, къамелаш дина-кх цара. ТӀаккха цунна эцу меттехьа и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп ло аьлла, жоп делла цара. ТӀаккха и Ӏелан, радияллаху Ӏанху, масайттаза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба а луша, Ӏела ша араваьлла, и вай ма хьахдарий, Бадрехьа иштта араваьлла иза, йо иза доцург а кхечанахьа, масайттанахь араваьлла иза. ТӀаккха оцу Хандакъ йолуш дийнахьа Ӏелиг кхойкхуш, я мушрикша масайттаза а кхайкхина бусулбачу нахе. Дуьхьал йоьхуша тӀаккха Ӏело пурба а делла, Ӏело пурба а дехна Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ара а ваьлла, оцу мушрик царна чучча вахана, чучча вахана, то есть чан иккхина, цхьа а гуш воцуш, гӀовшаха, тур хьаькхна, цу шмуцул тӀехь Ӏела цхьа жима хан яьлча чан вахьа ийжина шен тур цӀанош араваьлла оцу чан юкъера. ТӀаккха иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха хилла ду иза. И юха Ӏелимаш наха хьахош дерг хӀун ду, тӀам тӀехь бахьанаш лело дезий, масалан, бахьанаш лело дезий шен дегӀ ларош. Цунна цу хьокъехь йомул Ухьуд Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шиъ туре доьхна хилла аьлла деана, то есть цо шиъ тӀиг-тӀигал доьхна хилла-кх цо. То есть доспех ю, шиъ тӀиг-тӀигал, шиъ тӀиг-тӀигал йоьхна хилла-кх цо, цхьаъ йоьхна а ца Ӏаш. Цхьаъ йоьхна а ца Ӏаш, шиъ йоьхна хилла цо. ТӀаккха цундела иза бахьанашах бахьана ду иза. Делан Элча ша волушехьа, сийлахьчу АллахӀ Дала ша ларор вуйла а хуушехьа, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна дитина суннат ду иза. ТӀаккха юха Делан Элчано, Ӏелимаш наха хьахдо, масалан, амир, масалан, эскар хьалхаваьлла, амира тахана, масалан, шена цхьа пайда гохь, масалан, цхьана нахигахь, я цхьа аьлча, я цхьа юкъе диллича пайда гохьа, иза деш ду цо. То есть наха тахана, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ухьудехь ма-дарри, я тур, окху туран шен хьакъ дӀахьалур дара аша, аьлла-кх Делан Элчано. Окху туран хьакъ дӀахьалур дара аша, аьлла. Ткъа Ӏумарса ша лур дара аьлча, Ӏумарига дӀа ца делла цо. Кхин верг хьалагӀаьттина, масайтта саг хьалагӀаьттина, дӀа ца делла цо, Абу Дуджана хьалагӀатталц. Ткъа Абу Дуджанас хьалагӀаьттича цо цунна, ша дӀалур дара-кх цунна хьакъ, я РасулаллахӀ, хӀун дан деза ша аьлла. Хеттан цо, хӀун деза ша, хӀун муха дала деза ша цунна хьакъ дӀадала аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тур сеттина дӀадаллалца тур хьакха деза-кх цуьнан царна аьлла. ТӀаккха и Абу Дуджанига дӀаделла цо иза. ДӀаделла, и тур хьаэца, и тур лестош, иштта кура волавелла-кх иза эскар юкъахула, и ша иза хьаэцчул тӀаьхьа, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и окху дина долу болар АллахӀан чӀогӀа ца деза шуна, я меттиг йоцург аьлла-кх цо. Окху меттехьа АллахӀан дукха деза шуна иза аьлла, и болар дуй, и кура саттар. Цундела иза а, масалан, хьикматах ду иза. Тахана, то есть амиро нахигахьа майралла чӀагӀъеш, къонахалла хьалйоккхуш, юкъахь иштта вист а хилла, масалан, деш хӀума ду иза. Иза оцу тӀаманна сиясат ю иза, оцу тӀаманна политика ю иза. Иза а Ӏелимаш наха Делан Элчан суннатера хьаэцна ду иза, хӀинца вайна, вай ма-дийццари, иза а дан йиш йолуш ву амир. ТӀаккха единственное, Ӏелимаш наха хьахош дерг хӀун ду, и хӀинца, масалан, дуэли кхайкхина волу саг ву, я дуэли араволуш волу саг, иза, цунна ши условие олу цара. Ши условие ю. То есть иза аравалар дуй. Иза онда саг хила веза, то есть муха цунах хьакъ долуш саг хила веза иза аравала. Цхьа гӀийла верг, цхьа миска верг, цхьа астагӀа верг, иза ца волуьйту вай ара, масалан. Иза ца волуьйту вай, то есть цунна бакъо ца ло амиро аравала. То есть амира хьожуш хила веза шу араволуш верг, хӀунда аьлча оцу дуэлла хьалха муха хилла, и тӀом болабалла я, тӀом болабалла, эскарш чучча дахла я, иштта цхьа муха цунах предисловие хилла-кх иза. ТӀаккха цунах эскарийн настроение хийцалаш хилла, я хьалайолуш хилла, или дӀайолуш хилла, масалан. Даже цхьайолчу меттехьа тӀом дӀаболуш хилла цу тӀехь, то есть оьшуш хилла цхьайолчу меттехь. ТӀаккха иза цхьаъ хьахдо, то есть хьакъ долуш волу саг араваьлла везаш ву, майра а волуш, къона а волуш, онда а волуш аьлла, хьахдо цара иза. ТӀаккха шолгӀа дерг иза амир хила везаш вац иза. То есть амира юкъера ара волуш вац, масалан, дуэли кхайкхича, хӀинца, масалан, вукхера амир, хӀара амир дуэли кхайкхича, иза ара волуш вац олу Ӏелимаш наха, иза цхьа жимма а цигахьа, муха олу цунаха, иза эшар ву аьлла хьал далахь, хӀунда аьлча амир эшча эскар оьшуш ду. И цундела цо ша ара а ца волуша, масалан, и дуэль еш даже цхьадолчу эскарш юкъахь, цхьаболчу нахана юкъахьа шайн определённый нах хилла, и дуэль еш хазахеташ, иза дуэль тӀехьа ка йолуш, и болх беш, масалан. Иштта, то есть амирра хьалха волуш вац бо. То есть эскар керахь долуш волу саг вац иза, ара волуш дуэли. ТӀаккха хӀунда аьлча и араваьлча эскар доха мегаш ду цигахь. То есть иза эша вахьа доха мегаш ду эскар. То есть гӀазотта дӀадала мега цигахь. То есть эша мега вай. ТӀаккха и Делан Элчано динчунна цара хӀун олу Делан Элча, алейхиссалату вассалам, то есть и 100% муха олу цунах цхьа уверенность эр дуй вай, и уверенность йолуша, и иштта хӀума хилча магадо иза Ӏелимаш наха. Магадо, но в основе мегаш дац иза. Аслунгахьа цара иза дика дац, хӀунда аьлча иза эскар эша кхерам бу олу цунах. Юха Ӏелимаш наха хьахош дерг хӀун ду, тӀам тӀехьа йолуш йолу сиясатчаха, иза хьехам бар ду. Хьехам бар тӀом боьдуш лаьтташехьа, Ӏелимаш наха иза хьахдо, иза хьикматах ду олий, амиро, я цу юкъахь волуш волу Ӏелим саго хьала а гӀоттий, эскарра хьехаме кхойкху-кх цара Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, деш ма-хиллара. ТӀаккха Делан Элчан цхьана дийнахьа, Делан Элча, алейхиссалату, ара а ваьлла, цо элира боху: «لكل امرئ ما أصابه», аьлла, хӀора саганна ша диннарг карор ду, элира боху Делан Элчано, гӀазот тӀехь хилла-кх. ТӀаккха и тахана ша сийлахь шен са керахь долуш волу АллахӀ царна дуй ма буу шуна, тахана цхьаъ ара а ваьлла, кху некъа тӀехь ара а ваьлла, тӀом бахьа, собаре а волуша, чекхволахьа, Делера дикане са а туьйсуш чекхволахьа, иза тӀеведда воьдуш волуш, букъ тоьхна а воцуш, иза воьххьа, цунна ялсамани ма ю шуна, аьлла Делан Элчано чӀагӀдина. То есть, собаре а волуш, Делера дикане сатуьйсуш волуша, тӀеведда воьдуш волуш, дӀаведда а воцуш. ТӀаккха и эцу меттехьа Ӏумайр ибн Хьимам хьала а гӀеттина, цо элира боху, шен керахь йолчу финикаш дӀа а кхиссина, бахин бах, элира боху цо. Оффай боху санна хӀума ду иза Ӏарбу маттахьа, то есть ерша иштта вахьа хайнахьа, иштта вахьа хайна вегӀахьа, ма чӀогӀа деха дахар ду-кх хӀара аьлла, шений, ялсаманий юкъахьий кху чу вадар бен дац-кх аьлла, хьала а гӀеттина дӀа чу ведда иза. Шен хьала керара финикаш хьала дӀа а кхиссина, дӀа чу ведда, и ша дӀакхалххалца тур хьаькхира боху цо. И цунаха иза тӀам юкъахьа долуш долу хьикматчаха, то есть Делан Элчано хьехам бина хьала гӀеттина чу ма веддий иза. Ткъа иштта хьехам бара эскарра цунна майралла меттах йоккхуш, цунна къонахалла меттах йоккхуш, и церан дог оьцуша хьехам бара суннат ду олу цара. ТӀаккха и тӀам тӀехьа байа йиш йолуш болу наха а хьахабо Ӏелимаш наха, иза царна эскарна юкъахь болуш болу нах, то есть хьо тӀом беш воцуш мушрикша, царна юкъахьа тӀом беш верг, воцург милла а вийш йолуш ву. Милла а вийш йолуш ву, и Ӏелимаш нахана юкъахь разногласие яьлларг иза, къовсам баьлларг баккхий нах бу, тӀаккха и оцу шайн совмаӀат чохьа, шайн килсан чохь Ӏибадат деш бехаш берш бу, то есть эр, молланаш эр дуй вай. ТӀаккха я, масалан, церан определённый монахаш хуьлу-кх церан, монахаша шайн чуьра ара а ца бовлуш бехаш болу. Уьш ши, царна юкъахь Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бууш байа мегаш буй, баций аьлла, дукхах болчара бойуш бац аьлла, уьш цара цхьа а дакъа лоцуш дацахь эскар тӀехь. Я цхьа подсказка ярций, я цхьа накъосталла дарций, я цхьа хӀума тӀеярций, цхьанна агӀор цара гӀо деш дацахьа, уьш ша байа мегаш бац олу дукхах болу Ӏелимаш наха. ТӀаккха и цул тӀаьхьа зударий, бераший дойуш дац цхьанна хьолехь. Зударий, бераший цхьанна агӀор дойуш йолуш дац, уьш ша гӀо деш мел бац. ТӀаккха, масалан, оцу эскарна гӀо, то есть служить деш болу слугаш буй, лайш хуьлу уьш, я слугаш хуьлу уьш, ахча делла баь бохуш, масалан. Уьш а байа йиш яц, уьш царна цхьа юкъахьа цхьа дакъа лоцуш боцун дера, то есть эскарах боцун дера уьш. ТӀаккха и бераша, зударий элира-кх вай, бераш, зударий цхьанна агӀор байа йиш йолуш бац, уьш ша царна гӀо деш бацахь, царна накъосталла деш бацахь. Ткъа, масалан, уьш даже накъосталла деш хиллехь, дӀабевдда боьлхуш балахь, букъ тоьхна, дӀабевдда боьлхуш балахь, тӀаккха байа йиш яц уьш. То есть тӀаьхьа уьттуш бераший, зударий байа йиш йолуш дац. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахьа цара, масалан, хьахдина, хӀинца цара бусулбачу наха керстанна дуьхьал тӀом бечу хенахь, оцу керсто шайн бераший, зударий хьалха дӀахӀиттабахь, хӀун до вай царна аьлла. Иштта меттехь Ӏеламнаха, то есть билггал царна тӀе а хьажош, тоха ца магайо цара, амма иштта бен царна тӀекхочийла дацахьа, иштта бен царна тӀекхочийла дацахьа, уьш чулаца йиш ю аьлла Ӏеламнаха. Чулаца йиш ю, иштта бен уьш царна тӀекхочийла дацахьа. Ткъа, масалан, бусулба нах дуьхьал цара гӀиттинехь хӀун дийр ду боху Ӏеламнаха. Бусулба нах, то есть керсто хьуна дуьхьал ши живой щит хӀоттина, бусулба нах хӀоттина. И иштта меттехьа уьш байа йиш яц олу Ӏеламнаха, то есть бусулба нах байа йиш яц, то есть хьажа а деш, байа йиш яц, если ахь, масала, хаа а хууш, иза бусулба вуй хууш, масала, хьан керара цхьаъ веллехьа, ахь цунах диет яла еза олу цара. Ахь цунах диет яла еза. Иза бусулба вуй ца хууш ахь вийнехь, тӀаккха уже цхьа а диет яц хьуна тӀехь. Цхьа а диет яц, иза бусулба вуй ца хууш ахь вийнехь. То есть царна юкъахь хилла иза, я, масалан, церан, масалан, городехь Ӏаш хилла-кх иза, масалан. Амма цара хьалха хӀоттийна йолу щит бусулба нах балехь, тӀаккха цара муха магадо, царна тӀетоха иштта хьолехьа, если вай уьш хӀинца тахана бойуш ца хуьлу-кх, вайна уьш, вайна тӀехь толам боккхур болуш далехь. ХӀинца вай хьалха хьахийра, цара керста наха царна живой щит хӀоттича, вайга уьш байине бен чекх ца бовллахь вай царах, тӀаккха байа йиш ю олу. Амма бусулба нах цара гӀиттинехьа, вай царах чекхбовлуш бац, вай царах чекхбовлуш бац. Амма вайх кхераш бу-кх уьш вайна тӀе а кхетта, или вай царна, вайна тӀехь цара толам боккхур бу аьлла хьал далехьа, тӀаккха оцу меттехьа мегар ду аьлла Ӏеламнаха царна тӀетоха, масалан, цара даже бусулба нах хьалха гӀиттинехьа. Иштта хьал ду, иза церан цӀийн хьокъехь ду. То есть царна юкъахь хуьлуш долу хьолаш ду-кх уьш вай доцца дийцича. Цул тӀаьхьа акхарой хьахайо Ӏеламнаха, акхарой, то есть церан акхарой, керстанехан акхарой хьахайо, уьш яйа мегаш ю, яц аьлла. И цу тӀехь далил деана, иза Ӏеламнаха, Хьанзалас Абу Суфьяни царна тӀом бечу хенахь Абу Суфьяни говран тоьхна, ког тоьхна дӀабаьккхина, говр тоьхна, ког дӀа а баьккхина, Хьанзалас Абу Суфьян вахьа а тоьхна, Абу Суфьян вахьа а тоьхна, цуьнан царна чу вахана иза. Цуьнан царна чу вахана. То есть иза Ӏеламнаха цу тӀе далил лаьцна, иза керстанехан акхаро тоьхна вахьа йилла йиш ю аьлла, цу тӀера хьахдина. ТӀаккха, амма, масалан, шен говр, масалан, зӀе яккха йиш юй, ког баккха йиш юй, масалан, тоьхна корта баккха йиш юй шен говран. Иза Ӏеламнаха бакъо яц боху цу тӀехь. Бакъо яц, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара, мегаш дац, исраф дан мегаш дац вайна, ткъа вайга Дала, наоборот, вайга кечам бе аьлла ма ду: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل». И رباط الخيل вайга сийлахьчу АллахӀ Дала амар дина ду, и говранаш кечъе аьлла. ТӀаккха цунах вай уьш тоьхна, масалан, яйа йиш йолуш дац. Амма ДжаӀфарса Муътат гӀазотехь дина долу хӀума, иза хьахдо Ӏеламнаха, иза хӀунда дина цо тӀаккха аьлла, мегаш ца хилча. То есть ДжаӀфаро, вайна ма-хаъара, Муътатехьа и Делан Элчанна дӀадахийтина эскар хилла иза, и тӀаккха оцу меттехь цо ша уже тӀаьххьара чу эккхачу хенахь, шен говран тӀера Ӏа эккхачу хенахь, говран тоьхна ког, иза бит беш, тӀера охьаихна-кх говран тӀера. Ткъа и говра ког тӀе тур тоьхна-кх цо цунна. И эцу меттехьа, я, масалан, вортан тӀе тоьхна, йийна-кх цо шен говр. ТӀаккха и Ӏеламнаха олу, цунна хьолехьа, то есть иза мушрикшна кер ца яхийтархьама, мушрикшна кер ца яхийтархьама тоьхна йийна боху цо шен говр. То есть иштта хьолехь Ӏеламнаха как исключение магадо иза, то есть хьан имущество мушрикшна, керстанашна кер гӀур йолуш хьал далехьа, говр хуьлийла иза, машен хуьлийла иза, герз хуьлийла, башхалла яц иза, и цаьрга цунах пайда ца этийтархьама, йохош ю ахь и хӀума. Цаьрга пайда ца эцийтархьама, иштта меттехь йохо мегаш ю, амма аслунгахьа, то есть кхечу хьолашкахьа, и дукхачу хьолашкахьа эр ду-кх вай, иза мегаш дац, хӀунда аьлча иза исраф ду иза. Исраф ду, и тӀа сийлахьчу АллахӀ Дала вайга, наоборот, кечам бе аьлла долу хӀума ду иза, кечде аьлла долу хӀума ду иза, тӀаккха цунаха вай иза хӀаллакдан йиш йолуш дац. И цу тӀехьа вай тахана, иншааллахӀ, тоам бийр бу, оцу тӀам юкъахьа хуьлуш долу цхьацца долу хӀуманаш доцца хьахдича. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.